wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la taqghaw. Innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu idal ladina zalamu fatamassakumun nar wa ma lahum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.